Hello, Africa, and tell me how you're doing today. My name is BK, the president of my 2K. It feels good to be here, man. We're back again. Welcome to the sports edition under the NAFL podcast. This is the only sport podcast in the Eastern Cape province, still undefeated, still undisputed. Please make this channel bigger. Follow us on Facebook, Sports Edition ECTV, as well on YouTube. Please subscribe, Sports Edition ECTV, because we're bringing you more content about all the things as the Benegene Sport kuyo le content okanye kuyo as le channel yethu ka Sports Edition. Let me say shout out to Mr. Nay Tsamaku Kosani, our main man behind the scenes. Salute to the whole crew. Dastipa kanti-ke uthabolumke lowo kanti-ke Hoodie naye sithi salute kuye kanti kwelinye icala Simjojo naye umsiyana. Today I'm not alone, I'm not riding solo. I have one and only Sika 16 Blows ngale mina namhlanje sihleli noZolisa Bhatyi. He is a former SA champion who defended the title yakhe about I think 4 times if I'm correct. Ngale mina namhlanje siphethe inxahuni finest. Nomzet, welcome to the Sports Edition Boti ku 2026. This is the first time sihlala nawe apha ngale mina namhlanje. How are you feeling, bro? Yeah. Andifuna great ngoke Frank ba dala ndibaleka ndibaleka le ndawo yo hayi baleka nyani elize semanqindini ndibone ichenisa ngakubo zimele yo andibazwa ngelaka qho yo andingaze banzu anadabula bengithi nandiphendule lo mibuzo. Bro, Jonga, we love you so much, man. That's why we appreciate you nomsebenzi wakho and you're charismatic. So that's why apho khoyo singafuni ukuphosa si crew. How are you feeling? Kunjani 2026 phethe njani? Yeah, ngathi ngiphethe kahle nakakubi blind ezininzi manje. But unxa unibona ungangancava bo hayi right le nwabile into abanye abantu bathu nemali champion ndondondona but inxaki enikuza abazazi abantu because akonto bazayenza yoba nandithi ndiyamedlela bendikhala izinceda ngani sure nanyamezele qha so akho ndinhle ke qha ke sibamba ngefele janyama. Yeah, so 2026 uphana pha. But yeah man, I think thina xa sikubona useringini as a fans siye sicinga ukuba okay, this is what they want as a boxers, lento bayifunayo asiyazi nyani ba after ulwile okanye before ulwe intoni that is going through your mind. Njengobusitsho ukuba abanye they can say ba ungathi uhappy nje okanye unemali whatever things asiyazi ba what you are going through gents. What I've noticed abantu bamanqindi especially the boxers, they are going through a lot, man. And anithethi man cha nifela ngaphakathi kanjani thethe jimini qha mama nontrainisayo sure ngixelele qha bebra kulehlobo lehlobo nomzethu foni na ithuthi yabo ayizunceda ubukhali sure nami nezama ingxaki hayi inzima phela ingxaki zakhe yayi. Umuntu ofikayo ngale mina namhlanje osibukeleyo kwi Sports Edition, we are saying welcome. Namhlanje sihleli noZolisa Bhatyi, former SA champion. Nomzet, if umuntu ngale mina namhlanje ngathi ngubani uZolisa Bhatyi, ungathi ngubani uZolisa Bhatyi when you introduce yourself to our viewers around the world? Yeah, I do uZolisa Bhatyi from eNxarhuni. But eNxarhuni man ndifike 2009 sure 2009 ba kahle kahle ngihlala eKwelerha. Okay, yabo ndasuswa eKwelerha ndabona uba ndiyayithanda iboxing ne then phaya mbele ndayo iboxing eKwelerha yabo so ndehlobo ayithanda ngalo lo muntu le boxing ngathi ngezondihlalisa kulicala ngenzela bazokwazi ujima thini because babe ndidlala esikolweni yabo lapha elalini ke mase yakwazi ungadlalwa yabo ixesha elide yabo so ni support kakhulu umakhulu wami because ngikhule nihlala naye. Okay, yabo so kodwa man andimzisa ngapha xa ndifika ngapha nyani ke same time xa ndifika ngapha ndazanyela ijim nyani ndajima
yabo Yeah. juma ka-6. Okay. Ufike unangaphi? Ufike amatsha yakho uyidlalele kwele? Hayi ndifike nadlala amatsha Okay. azothenisa 2025. 2020 man 2014 I mean from 2014. Sure. 2014. Amatsha yakho ibinjani? Abantu bane memories ka amatsha. Abanye zinhle banxibe i-national colors baya ku provincial, abanye they went to Commonwealth game, to Olympics, abanye maybe. Ibinjani journey yakho kwa amatsha? How was it? Yo. Nanti isisulu, nanti isisulu. Ayalifuna ukuxoxa elibethwa nyani. Yo, andibethiwe sikonifikayo lapho andibethiwa. Qanqombe ndibona izintwana zincinci bengase ndidlale ehlobo lale ntwana. Sure. Ke yo inzima le nxa nifike ring ayenzeki tu le nto ngoba ndibawula uba yibona nje ngibana ndikhomba ombe wahanda yeka lewe ndadibana nobra kuthiwa nguwo ta Ace Andile Msimang hlala ka7. Oh sure. Dibana naye manje ndibona pha ngaguthi le ntwana iyanyamezela. Umona kuchiwe qha akuthiwa hayi yanyamezela. Ngayi champion le ndundundundundundun. Ombe ama ndibona ndibona into improvement apha manje ayeka le nto ngoze andengene kwezi team. So niva abantu baseteamini khutshwa early sometimes ninganaki loo nto. Abanye baya ku-provincial ndundun. Hlale phansi. Wathi kugqiba utayisi pha endlini. Hayi bra. Efondini anisakuboni ngombe azolivumbulula eligube endlini. Hello bralo uzondithatha nyani tayisi. Hapo ndinyamezela zaba right no. Zajuma phi zayapha ku ka7. Yo zajuma njani pha. Ela xesha ndifundelani ke neUNAT eCambridge. Okay, sure. Zakwenza njani ke ngo? Manzi akunika imali okhwela nxa uza ngobaleka. Ngobuya ndikunika imali okhwela. Yeah. Wathetha nolito sithi hayi xa sitshoyo hayi yapha noba ikhona into ingenzeka. Cheers man. Ndayiqala le nto le mane ndisiya pha ndaye ndiqhela ke mane ndinika imali mane ndibuye. Ngombe ndoyisakala naye le ndlela mane uya ngapha. So ubusuke eNxarhuni 2 kwa7 every day. Track Every day. Jeez bro. Every day ndiye ka7 ngetrack xesha elide. Yeah. Nyamezela loo nto ke bra. Yo ngqondo hama welena ayindele endlini. Enabiya nahlala phansi nqena. Yanosuke unqena ntwana nahlala phansi. Halo bra phino hamba uyondithatha. Wow, that is. Nothetha nam tayise nomzethu foni. Kaloku nxa kuzoba train akuvele kube lula kuba nzima. Nenyamezela. Azongena etimini zongena nini na? Ngena etimini. Team SA. Yeah. Sanhla nexesha elide pha. Ngoba ngifuna ukuthenisa. Okay. Ngifuna imali ndinwe lena manje niza ngetrack apha mina yandina. Kuthiwa kuyabhatalwa basoza ukhwela ke ngoku. Yabo? Sure. Ngithenisa. Hata masiyeni ke kule test esaya pha. Nawina knockout by testing. Ndofuna kubetha abantu nge-knockout ku-test wena ubetha abantu nge-knockout. Ngoba ngifuna ukwenza shoka lokho kuyafailwa abafuna yabo. Zobetha istamp. Banzama shema ndazameka yabo. Tapasi. Azavele match ke ngoku. Hayi ke ngunozayithini. Lapha ndadlala apha amatsha kondilanuka yiwa. Hayi yogqibela. Wabuyela kwa-amatsha? Ana option kaloku ngitshela injengo. So you turned professional then you came back to amateur because the fighters zikho. Fighters. Jeez bro. Kodwa lo uzawude ndirusi. Phela nenyamezelo. Baphi abantu that time abasecaleni kwakho like the managers ne coaches uta Ace usesecaleni kwakho that time? Kaloku sengutayisa lokho no manager ngumta Ace. Okay, sure. Khani anisifumani fight. Nabe ngumbulelo mangwini. Okay. Kuthiwa ngutamexa yo.
Hayi fighters azingavilo. Jeez bro. Then Nezela. hey. Angathi kuthiwa nansi match ikhona. Yeah, kanza dlala. Yo, lajima nyana. Hayi ke ndayibaxa ke ngoku le game umuntu uzodlala ngayo. Yo, thoba ngene ngapha ndiyothe umdansana station yokugqina umsotho. Yo ndiye gymini tsala ngo. Nxaze kwe in. Ifika abantu bephuma bengena ba. Da prepare nagqiba nafine weight ndazenze. Sure. Manje uqonisa inhloko ejima nekuphunywa phandle. Yeah, nayintoni. Anzikwanise formini manje khwela isikalo ngomse. Nomzethu anzukunika maso hamba nisonke ngoba uyapi ke ngoku. Sure. Azanga lokho. Kodwa saphuma sonke nje. Nomzethu ungatyhafi manqoma ntoni ngazutyhafa. Le match jikiwe ngomso ndiyokhwela isikalo. Yo Andilambe twice bani wari masakuthengela intutya. match jikiwe. Match jikiwe. Jeez. Qonda hayi ugqibela. Xesha lingaka. Ibanjani lawe bra wanceda wathetha ngayo as a boxer andiyabawela nje usicacisele nje ngolakho you prepare for this fight, you prepare, you do anything, uzehlisa weight umane uzijonga come fight week kuthiwe hey match jikiwe so ubonile uba ulwela malini yonke into akhona ungayaziyo so uyazi uba kuzokwenzeka kanjani then kuthiwe match jikiwe uba njani brother way as a boxer and uyifumana amandla e-comeback uqonda uba okay mandiphinde ndibuyele ejimini. Nxa jikiwe ndiye ndibe nalaa nto ke mna ke mandiyazi kwezinye ibhosi ngoba uyekenza uphume yho ndikhona kwidiet apha ndingatyi hayi nda-accepta okay nejike nozifaya ndizawuphumla ngo mhlawumbi nikwezo ntsuku ke ngokuthiwa ehlala ke ngoendingqondo ekenza ke ndiphume anali ixesha ngosede ndayiqhela ngokuya ndayiqala ujika ngoku andandifika kwakunzima but ndayibona uba ziyajika imatch so yinto yalapha le so doesn't need uba ndibe ndi-stress ndoqontwa ndizawuphumla vele kwakuphumla qha zaphinda ndibuye qha zaphinda ibe khona ngelo xesha. Take us through to i-derby yakho Fondini. Ungena kwi-derby imatch yakho yokuqala aphiwe Hasman. Kwakuthiwa zawubethwa ba. Take us through kula match le yakho kwenzeka ntoni njengoba usithi uba kukhona ne-doubt ezikhoyo kokuba azulenza ixesha. Orient Theatre your first match kwa-professional. Andikhumbuli uma ndinikwa imatch manapha ka-professional zonke uzobethwa akho zakhe kuthiwa ndiwine qho izawubethwa izulele ndiwina akona intyhafisa ngathi mna bra yinto yoba kuthiwa uzawuwina ndivele ndityhafa ndisebenzi kakhulu but nxa kuthiwa uzobethwe kulapho bandinika amandla ke focus yonke into ndiyenze ngendlela erayithi yabo nxa kuthiwa ndizawubethwa njengale ndisebenza udlala njengoba kuthiwa uthathe ifight erong wabethwa ngamandla bayazi banika amanye amandla weso jimanyhani ndizawuwina knockout of 2 le fight yakho yokuqala noHasman nimstatishile namjonga uba unjani uya kuye njengoba usitsho abanye abantu bengenathemba ukuba uzawina ifight yakho yokuqala e-Orient Theatre kwindawo yaziwayo usibonile nawe ifights pha ze-professional kusiliwe abanye bebethwa abanye bewina i-camp yakho kulungiselelwa la fight and nangalamini kuthiwa okay inqi khalile intsimi ubumazi kangakanani that time? Andimazi kamatsha ndithanda umbukela ethanda udlala noginqa kakhulu okay akuzawuliwa apha but ke nathi samlungiselela sajima anaqonda uba andizawulwa ke kwenzeke loo nto yenzekayo ndizayibona phaa phaya kwakuthiwa nana ndizawuba ibout yesithathu but nxa siqalayo ungena kwathiwa sithi abadlalayo xa siqala ungena kuthiwa sithi abadlalayo ndikuxela ame-gloves masayinxiba ndisiye eringini njani ii-gloves yakhe ingene kakuhle nalapha ehlanzeni heyi hayi kwenzeka njani kwavela kwathiwa kodwa siyakhwazwa ndiyithi le unyanzela uba sileqela ikiti yam ayikafika ayikho
walwa njani la fight? Hey, hayi yanquma ndiyadlini. Nelanto ke amabhandiso mana afakwa ngosingenayo yonke into yenziwa fast. Igloves sifake ngosiphume e-change room siyaphuma igloves ziyanxityiswa nje bephuma. Ikiti sathatha ikiti kaNhlanhla. Inhlanhla lo ejima nama jima. Sure, so sasilibhile one. Anyanzeka eNhlanhla ikiti khona. Anyanzeka ndibolekile kaNhlanhla. Ncinci ngale kiti. Ya nyike le kita kwasileqa le TV. Gloves sayifakile sayingene kahle igloves. Ngoku inhlanza sine cramps ngothi igloves la. Amabhandisi afakwe kakhulu ngoku ayingena apha egloves. Ngoku sithenzo igloves yaba lapha ngoku. Inhlanza sine tram ndiyodlala yo bra qondaye. Kwajonga man. Focus fighting nenye yeke uthi uta ace. Nomsethi yeke mana nenye focusa ngoku. Ngizandi afile tram bakhenze. Kanye le kaJepu ndimthembileyo. Zojepa njani ke ngonomzethi sesilapha ngoku anasizuthini. Kiti kaNhlanhla idibambe ngapha ngezandla ndiyale. Pithekile. But you managed to win la fight. Out of all ezonto ezwa. Jeez, adlala pha. Akunqafika pha ya la gloves yazilungiselela ngokwayo man kuzingena. Base ndidlale yathi right. Yahlala. As usuka kwa amateur and ufumana first win yakho. Iba njani nje la feelings? The first win, especially xa uyazi ba kukhona doubts kuwe. Ndifuna then brayo kamandi nyani. Ngomba haya iza kuphinda kwakhawuleze phinde ndidlale. Sure. Because once unapha ukhawuleze uphinde udlale. Esibaba besitsho nabuni lapha uzaphinda udlale. So ndidlalelwa mandiwini ke ngoku. And yaqhubeka I professional yakho fondeni. Ulwe nabantu abaninzi. Wade walwa no Ginqi. Bengayazi kodwa le bonke walwa noMaasi. Walwa noPhila Sande ugola. Kwa anyone ndiyamazi ndandifunda naye. But I professional yakho uzoluza match yakho yesine. 3 matches win. Match yakho yesine udlala noLthando uMbumbulwane. Uyiluza njani la fight? La match leya. Bengathi sona. La match le nayiluza nabanjwa. Yeah. Athatha count nayiluziswa yilondo. Yebo. Then the more unyuka rounds anyusa pace yena. And then that drop. Yini yanibethisa one better experience. Yabo. Yekwenzeka into efani kwa andikubalisele bra. Jonga ku late. Yabo ndibizwa apha ngingene eringini. Cha nje benda ungenwa ku change room zakhona sikude. Yabo nimbone nanke ndiseringini mane. Nimbone nanke Mbumbulwane yeza weza. Uvela kwacinya usibani. Sitsinyelana kwamnyama. Yabona uMbumbulwane sebethu umoya eringini hayibo wenze njani ngodigqibelisa. Adilibale njala. Yabona uMbumbulwane sebethu umoya eringini. Wenze njani umjita sendibona selapha ngoku. Wabethe zawezo Undertaker. Laqondaya. Iloba yenye into yakoyikisayo le. Le ndoda ndigqibelele sizaqwa ndijongile. But ke ijene yakho and again sakhangela nje kwezi matches zakho zi notable. Ulwa noMaasi Asanda King. We heard that okuba benise Jimini eyi-1 kwi-stable esiyi-1 promotion eyi-1. Ivela njani le fight yakho noMaasi? Because kudla ngokuprotectwa umzekelo uba sihlala olu hlobo sihlala endaweni eyi-1 kungavumi uba masilwe even though sikwethu eyi-1 omnye asokwenye icala omnye asokwenye icala. Yenza kanjani ifight kuthiwa okay siyayisayinela siyayivuma niyala? Kaloku uMaasi engajimi pha kuthi. Okay. So wafika uMaasi ejima pha. Kwathiwa uMaasi makade ngabe sikuxa bathini. So kwathiwa ucaba uMaasi makadefendele kuBhatyi.
ubhatyi yayazi uba uMasi bajima bobabili ngoku ubhatyi yafuna ke ngoku and sabe thina apha simprepelele uMasi uba sizawufuna uMasi besifuna sidlale naye Sure. uMasi wasewathi gqiba azojima kuthi hayi ugqibele uza nguMasi but ke kwathiwa ifight ikhona siza kujenza njani ke ngosijima sajima nyani bejima sobabili Yeah. sajima phaa ejima sobabili nokwathi xa kushiyeke 2 weeks kwathiwa ke ngoku masohlule Okay. asizukwazi ujima endaweni eyi-1 hayi ke kohlulweni ndathi ndikhethe uyojima kulaa nto kumalume ke eSomerset Oh, okay, sure. etababes Yeah, nabo. athi hayi ndikhethe uyapama ndihambe solama ngekulapha kolaa cawa agqibezela ngaphaya Razi. Yaba njani la fight after like niyazana noma-us from kwa-amateur yabo then nizodibana ejimini nijima noyi-2 boom niyaphinde niliswa noyi-2 sake sadlala nakamatha soyi-2 hlale 2 times sure sadlala napha sebesesophina sodlalayo hayi laqonda hayi kuzawuliwa ke nami ndiyayibawela le bhandi yeah but ke longoba izabalaphi nami but ndayithathe ziba hayi noba mhlawumbi ndimbethile okusale sesejimini eyi-1 ayihambanga okay noba yena umbethile still iselapho but izawuthi nxa yenzeke loo nto yenzekayo ndihambe ndoyithatha ke yabo so zange nibe nazo eza bad vibes ningicabana uzokwazi nokujongana and abanye kubanzima nokuthethisana at some point sadlala nalaa ndoda amabra ozogqiba ndaye erumini ndolala waqoqoza erumini wafika wahlala sure afika sancokola jeez bros andivusa mzethuvuka ndavuka nyhani ahlala beze nekeki nechips sahlala satya yabo that's great. mani fethu mani asezuyithini ke into yesport yabo sawuhlala ngala hlobo siqela uhlala ngana sithi hayi ne sabe sincokola ke ngoku fondini abantu bama babusowinile qana khangundibona ntonto wondokubamba abantu kulenganda ukwisayo ithi ya uyongqibile qhanqona ayizukwazi uhambe siyayihleka ke ngoku siyatya sinqinqile lapha soyithusa ncokola sure yabo ever since ngokosa sincokola manomazi yabo. And then it happened ukuba nawe ude ube yi-SA champion and you won this belt this prestigious belt elinembali kakhulu eSouth Africa abantu abaliphumeleleyo they are still regarded as the champions noba sebeyekile. Take us through the feeling yokuphumelela i-SA champion kunjani kwaba njani first champion SA title lona nqondo azawutshintsha ulife wawutshintsha yonke into yabo into bezikade ndizibawela sure ziza kwenzeka ke yabo nasekhaya yonke into iza kwenzeka endlela eright yabo. Did those things happened after yazi xa udlala ilotho uba ne-expectations ba if ngingafumana le 7 million ndingathi ndithi after you won this belt as uba ubusithi uba unento ethi kuzawutshintsha edladleni nawe uzawukwazi ukwenza izinto ezithile did you live with those ziye zenzeka ezo nto ezo after you won this belt okanye you felt okokuba khange zibe zenzeka ngolu hlobo mhlawumbi ucinga ngalo? zenzekile sure zenzekile nzaninzi okay zimbalwa ezingenzekanga. nice For instance so ngikade ndisokola nxa ndiye emanqendini yho kube nzima yabo because secaleni enxarhuni yabo secaleni enxarhuni yho zawubuya ngantoni and abantu baphele emdantsane yabo wena ungapha ndingapha yazawuthini ejimini funa ndiyokhwela yabo ndiyakwazi ungazifumani imoto yabo into ezinjalo funeka ndiye ejimini kuyanetha andizukwazi uyatsho abezithi ukosho
atajeka hayi ke ndanga ke yoba kwanetha kwathini uba uyanyimlika undixelele Yeah. yho nendiyijinga na option Cheers. yabo Cheers, bro. into mayenzeke mandithenga imoto ebhetere kwenzela bandizokwazi emanqindini xa ndibuye emanqindini ndikwazi xa ndiyejim xa ndiprepare ifight ndingazubeka amabali ndithathe imoto ndihambe ndiyejimini nya ndadifenda ndahambe ndoyithenga imoto So, kwi-first defense yakho uyawathenga imoto? thenga imoto Yeah. Le bandi, I think ungomnye wabantu that you can tell us the story. Okokuba ukwina kwakho i-SA title iye wamenza umahluko ebomini bakho. Zindoni ezinye that you like njengoba usithi uba imoto yenye izinto ewazithenga because usokola and usecaleni nyani xa sithethe nyani. athenga le site ndakha aphinda ndathenga nenye imoto SA title. Jeez. Yeah, bro. You ndakha ndayenza umphakathi built in intoni isilingi i-tiles yonke into udifende kangaphi kanani? by 4 times. izomkokwezi-5 So kula 4 defenses wenze izinto ezibonakalayo including iproperty, indlu. Oh bro, that's so good. That's so huge. Uluza ke ngoku le band 2025 May si preparation for this le fight. I think ndandikubizile nami ku interview radio ndicinga kahle. Yeah, I think ndandikubizile. Preparation le fight kuthiwa uyo defender for the 5th time. Kudala ibambile ujikeleza nayo wanqenqisela abantu fondini. Uphaliso oKhunethi maninzi abantu wabethile fondini. Then now you're defender noLindelani Sibisi, someone that we didn't know much about him. Ukhona emanqindini, but abantu base Eastern Cape, you know, mani ngathi abantu balapha kuGombo umuntu osuka ngaphandle, especially odlala kwalapha eSouth Africa, but uthe usuka ngaphandle kwenye province, siye sibe nethemba lokuba owethu uzowina, you know. Lento itshoyo kokuba awuyithandi ke siye sisithi awubhatyi uzowina. La fight Lindelani Sibisi, i-preparations zakho, it seems yonke into yayi-right, yayi-good, then come to the fight ulwa naye, and we saw ubhatyi that was different kubhatyi esimaziyo. We know you njengomuntu that was always entertaining abantu and enjoying himself eringini kwi-fight yakhe. Unento yakho wedwa bra, I don't know uba ndingayicacisa njani. Xa useringini you have something and you connect nabantu ngohlobo lwangalo, but kula fight zange siyibone loo nto. Take us through kula fight kaLindelani Sibisi nobhatyi. la fight leya yayiprepara kakuhle leya gqithi zange ndibe khona tu ndandifiti ngoku ke into yenzeka sathenga laa nto ndatya rongo mani bra Diet. yabo ukutya ndakuthengayo after ndibuye esikalini yabo ndakuthenga nyani ndakubeka yabo zonke enye ndazitya ndabe nangxaki yabo qumba kusasa ndithathe leni into ikhoyo yabo qumba mani manage uyeza nento yofuma mani ngamani nantsi ibishekile mani manditye leni into yabo kube ndatya utya kwam nento ndiyaqomba okay hani ndikrem ngafika nyhani umaneja ke ngoku yabo ezo nento zokutya ezifresh ndiphinde nditye nyhani ndihambe athi sizawutya apha endleleni ndihambe nyhani bra apha endleleni ndiyeva mani isusu sam asikho rayithi bra isusu sam asikho rayithi mani sinomoya kuthiwa hamba ndithenga i-ino yabo uthenga i-ino bendisele hlala mani andikho rayithi yenzeka kusasa le nto isusu sam asikho rayithi mani apha sinomoya mani ndiye etoilet hayi siyakhululeka yabona
ngoba ngayiwile nwana into ayizawuyeka yaphi Yeah. nzima ayaqiniseka le Hey. handi kuyanisehla nyani sehotel fika sangena pha bafika pha still ndihambisa apha sisuze hayi kokoko ndithi ndihlala nje ndiphinde ndihlale nje ndiphinde ndithi hayi man ndifowuni hayi man wanejama kule hlobo mana athi ndithi man athi hayi man zama ibhanana Okay. bezazasibamba nje sibe grand sizame le bhanana man kuthiwa hayi man masinyukeni sene-orient yabo ngoba hayi man nje behlela apha e-orient ngoba ndifuna uhlala apha ngoba sendiphinde ndibuyele phaa ngoku kusaqhutywayo ukudlala apha xa siqala uphuma phana athi ubrapax hayi man papa le ntwana izawudinwa sodwa zinonide ntwana iyehambe yohlala phaa ntwana yihlalise apha ingase ndinqanqa njani nje lani ke isiso Hayi mfondini. yabo atsho nyhani malume athi okay hayi khe ndiyakufe zolisa mama sihlala apha ngena kwamphaelani keni e-change room mandikhulule nohlala phaa etoilet sekukubhizi nje mandihlela etoilet Mfondini. heyi le nto lena mani ayiyeka ithini iplan apha kawama kuzanywa isonga esibrown kuthunywa apha ndizame songa sibrown yaya bawikhi qha into yenzekayo Hayi mfondini. athi ke ngoku malume mtshana athi ufiti grade uthi hayi nayiqonda le nto usungakulunga ifaka ufiti grade kakhulu and suzidawuthi nithi andizidawuthi akagqina odede naphena leqa nohlala ethu nenza inde ndibuya wasebe ngoku uzawukhwaza ngoku yabo hayi mandifake ii-gloves apha fake gloves andikagqibi nobethi sendizame ngathi ndiyawomisa yho cela ndiphinde ndiyikhulule ndiphinde ndileqe ntohlala apha ndihlele etoilet andide ndiwomise apha sizayithini nale nto na hami like sizameni nezipinatsi andiyalo ndiyithethayo masizameni mhlawumbi ipinatsi nazo khona uzi Sekulayithe yolongo. yabo kuthiwa ubhatyi ke makaye eringini siyazizothatha siyakhwaza yabo nxa uzothi mos uyapha uyaphuma phaa kwenda kutshintshwa kuwo kubekho lakheninge ngokuzawuvela ndathi xa ndizothi phaa satsho isisu Hayi bo bra. ndabajoka ngicele kokugqibela ndaphinde ndajika No. baleka ndayo etoilet cela ndacela sawuthini apha yabona apha sekusayine ii-gloves ziyasayina mos So wakwazi ukubuyela ndithi sawuthini ndinetoilet sawuthini ke ngoku nyanzeka uba hayi sayikhulula sayizama siphinde sabaleka phinde ndayo naphinde ndabuya ndayo erengini jonga abantu qonda andikho right and une-crowd ke wena nabantu bakho uyobhatya akakho right ndiza kwenza njani na ndizenze ngathi apha qombe ihamba nokujayiva kanjani ndijayiva incamo mani apha because andiyazi uba izawuthini after lo mjayiva yabo hayi ndithi chunya ndingene eringini qala ii-rounds books nyhani ndibe right the more nginyuka ii-rounds the more ipace isehla xa ndifuna usela amanzi awaseleki siyabili sisinxanisela amanzi the best yamathi mani ngawasela amanzi andincane andiwasela amanzi nanze ndiwasela amanzi round 3 ndiyeva kuthiwa round 4 andizokwazi phinde ndiwasela phoza usela kwam la manzi izawuba yingxaki because the more xa ndisela amanzi sisu sithi caba bandingawaseli malume basingawaseli amanzi yabo mandixukuxe apha yaxukuxa qatha bawulusela the more entwana bekusabukwaza kudala yandinokha leya because namandla esehla the more new rounds namandla esehla yabo nangahlobo ndiwangalo nxa sendibukele andiyiboni into endiyisayo I think at some point noba uwe kwi-10 seconds tyhini nantento endicabukisayo because ulahle i-concentration okay uthi wena uphinde koneni I think ucinga uba
igqibile intsimbi ibethi okay ibethiwe intsimbi but ngila 10 seconds then xa ujika ayikagqibi intsimbi wow uyakufumana la boy sayibona pha ba man there is something wrong apha ubhatyi and yancedwa andipha zange ba kuthini i-fitness leyasebenzayo phanyana fitness le because ungaseli manzi okoko kube imatch ibithafu yeah hayi yaphela nyani kodwa yanibetha la nto ne-knockout khulula zange ndilinde ndigqibe noba ndibe kanti ndiyathetha kanyanzele uba nathi kusathethwa nathi ndicela uleqa ndikagqibi ndaphuma ndileqethwa eli kwaphana ndingagqibanga ngaseringini zange ndiphendule nobuzo afika sendigabha nogabha ke ngule game so ke abanye amka njenjalo bra so ngake bra ke yabonga la xesha ndinehagu pha endlini yabo ndathi ndathenga nehagu ndafuya hagu zam ziyi-10 okay so phela xesha uyayazi uba ndathi nxa ndibuya pha nxa ndifika njebe kumke itayitile phaa nxa ndifika endlini hagu zifile zoyi-10 ndiyakuxelela ungaxokisi no bra wona qombe kwenzeka nje yintoni andiyazi bra ndafika hagu zam zifile zoyi-10 qha ndafika kufe 9 xa ndithi kusheke 1 xa ndithi ngomso yafa ili-1 kwamkane ebhanti kwamkane hagu ezo kwamkebhanti kwamkane hagu kwamkibhanti kwamkane hagu but bra yenzeka njani wena noba yintoni till today ya lindelani sibisi nyani bra zafika kuzam jeez hayi bo fundi akamini kumka ngayibha ndakhuza andikho right kulapho inona nto yanenza uba ndingabi right yilona okay it's fine imkile yam ibhanti ihagu zona zibulawa kwenzeka njani bra 10 bu andiyazi. And after that fight no Sibisi uke wahlala for no kwexeshana for sure you were reflecting kuyo yonke lanto but elibhandi alimkanga ngendlela obufuna ngalo sometimes akekho umuntu ofuna le yami title yakhe ne but you usho ba hayi nokho ithathiwe ndibethiwe yabo but lena ithathiwe kukhona izinto zenzekileyo izinto ndiyazi wakusenzeka ngasiba yamke imke right nanibona now uxole and then number 1 andikho right mna kwase fighting that is why now ngoni izinto noba ndingaba right nyani lantwana ba inoziphinde iphinde inyolemo okanye kunyanzeli kwamandlale nayo inibethe kondithi okay hayi nyani unibethile ke ngoku yabo akho mabali ndithi hayi ndikhulile kwathini ndingazi ukuthetha nto uba kwathi kule game hayi lena inkomba ndixoli nyani yes bro and isinethemba phayana uba uyoyidefenda ngole title for 5 times ngoku will you consider again xa kuthiwa nalithuba bendithethe nayo enye into olibuzayo bendithethe nayo phayalana ke ngoba izodifenda apha kulantuka apha ufule yeah sure ndithetha nayo bandithe ndiyacela manzi ukuzodifenda apha kuma ngoku man yabo ithi hayi funeka uthethe nelanka wakho athethe nemanager nepromoter bakubhatale kakuhle phaa ndithi noba bandibhatelanga qha nje just udlala nawe nayo ixesha lemali ndifuna nje wena noba bandibhatelanga ndipeniki tu nje just ufumana wena qha yathi hayi ke ngoku yandishiya ndithethe so i-rematch Lindelani Sibisi and Zolisa Bhatyi. Zolisa Bhatyi is still open and is still looking for this fight again to prove what happened on that day, on that night, on the Kwinyanga May 2025 after he lost the title yakhe with so unfortunately circumstances zathi zabe ziyenzeka on that day. So i-rematch usayifuna wena straight uyothi kuze ube uyaxola ube ulwile and if uyaluza ube uluza ngokuthi okay ngibethiwe fair and square, I don't have a problem with that. Nansi into ifunayo qha. But I think it's possible.
But I think it's possible. Moving to that, Uzolisa Baki, I think unazo managers, you have coaches. Do you have a stable? Angabinayo manager. Akabunayo manager. Stable. Asikwazi buphi, but siyakubona azifumana izifight. Bani promote? Angabinayo promote. Awuna promote. Nayo. Wenza njani mfondini, because not so long ago ubu outside the country. Uyolwa Namibia. Namibia. Yeah. Now you have a fight again that is on the line. Nayo sayigqityiwe. Wenza njani bra? To check mabasi. Pete check mabasi. Kucheck lukhubuluzayo. Hayi ucheck le. Yo, not uku. Hey bra yazijonga. Ngondo odlala eNamibia. Ngosibaye umama uhlala pha endlini yakhe nendema nomzi wami yabo. Okay. But yazi ba ndifumana imatch. Then olethu usegadini. Olethu wathi nxa phuma egadini wakhubeka wawa. Ukukhubeka kho wawa. One stroke akakwazi uthetha lafa icala. I know. Ngala mini ndifumana imatch bandiyapha olethu ne stroke lele bhedi akakwazi uthetha. Akwazi nothini. Hayibo. Yenza njani ngole? So in your preparation for that fight ngokuyayo eNamibia kukhona lonto njalo endlini. Unjalo endlini. And then nayo ijonge kwama lanto. Hayibo bra. Ngixelele ke mina bra even nangoku zangabe abe right nangoku. Jonge bala leyo into. Kwenzeka ntoni? That's so sad ke ngokufundeni. Is naphaya nasibukela ifight yakho. Bese ihamba sonke siyicrew on that day. Sibukele live streamile and we saw ukuba okay uyalwa apha but ulwa nomuntu olwako wabo. And ukuze ube winner le fight kufuneka kube uyamnokha lo muntu. Because if niyofika kwi rounds zonke there's no way ubuza winner le fight leyana. La fight take us through bekunjani kula fight leya. Kuliwa pa. Aya ingomandla into engayaziyo. Ayabona yo ayana ingqina le. La libethi inqinda besifubeni uliva pha emqolo. Ayabona ayahamba nami ngomgca straight. Lamandla lo nto. Haka ku. Yeah, around 4. Sibukele la fight mfondini. Hayo nithatha isigqibo pa around 4 kathiwa niphambene. Ata cheka ningene lento enzeka kule ring. Yabona? Hayi. Inamandla nje. Wondibethe uqoba twist. Xa nditwistile ndiyayigqwetha nxa izama uguquka. Yo. Ndiphinde ndiyizame. Kanye ndiyibambe. Yabuza ke ngayigqibezeli nje. Qombe uyazi ba ndiyaphumla nxa ndingapha. Uzawuthatha ixesha uguquka. Because ayandibetha nyani level. Islowly. Aya macala. Lifikile kuyacaca leya. Ebengeke ndaxhaswa nazirope bakhala intsimi naqonda shu. Yo, hayi. Lo nipace ayinyuka. Sure. Le moya rounds isinyuka nayo inyuka amandla esithi chatha. Uqomende. Ngokuqala irounds inqoma ndiyayazi kusaqala ngozathi nxa inyuka iza kwehla leya iba namandla amoqa eleke ibuye ithe chatha. Ibuye chatha. Sure. Hayi nasikhalazo ayihamba nami but ke kuthiwa yabalance la match ndalo babatsho abantu noma ke lena uba yanibetha ngamandla. Mna as umuntu owayebukele ndatsho kwi-team that if niyofika kwi-rounds zonke uzoyiwina. Uyabo, as much as by it's a close match. Awunothi nayo la mjito clinical like wayekufumana okokoko uyabo, but as bayelwela kwabo it's something that we're expecting xa ulwela kwenye ilizwe, especially xa nawe ungazithathanga i-clinical shots uyabo. So sayibona nathi ba ubalansile but ke ngoku ulwela kowabo. Yeah, andana babingu round
5-6 round 5-6 yo ake ngobe kwava gqidi muspa yo abantu becwaka laqonda uba ndihamba naye Sure. qake amandla abifikile iyacaca yazogena confidence kuthiwa 8 yo andazi ngahandi yalo kuthecwaka bathecwaka ngobo cause bekukhwazwa nyalo kungqolo qombe yo andihamba naye bangathi cwaka hayi andihamba naye bese uthi kufuna khona irong yenza apha wama yenza kahle apha yabo ndiyenza yonke into siyenza ngela hlobo siplane ngani qa yo hayi langwenye iba fresh qa iba fresh kodwa ke ifight yona ayibalance sakhe Sure. yabo and bekunowina nabanapha and ngowayo futhi Ngowayo. yabo Yeah. Bro, this is magical. Awuna promoter, awuna manager. Utajeke i-trainer yakho. But you keep getting fights more than abantu promoters. Lo 2026 uyalwa ngoku. Ulwane nomuntu that upset i-Buffalo City wonke kwathi cwaka. I-fight yakho no Katompa. Ithe qejana fight. hayi izinota Jack nale Yeah. foni nansi fight ngizwa ngibala lo muntu lokatom Gina amsaba nje ududani abe sendibaxelela uba mabasi uqhabe ufuna uvana itajini sapha Yeah. sapha lo mntu lowo bozange ndibone into ingakho pha ubetha ngamandla xa ufuna ubetha ngamandla akho boxing naso zamkhatha noko 8 rounds ayisuka 8 rounds le. 8 rounds Okay. And niyolwela eGauteng 4 ways. nomfutshane kamandi Yeah. yebo Fonini lo muntu ungene kungekho umuntu umnika chance nalapha ngobe silwa no Hem. Don't you think naleyo into nangoku eziba usithi ba hayi noko uzakwazi umqhatha? hayi bengasoze uyemanyamezeleka kangakaya kanti ukho amandla ngakho mase ngiqhela amandla amanyani hayi suka andiboni umuntu onamandla emjongile nje la mntu Le fight in apha 21 August. 21 August So already preparations ziyama njani? hayi zihamba kakuhle into right akona ngikhala ngayo Sure. Hayi ke uthunyiwe ngoku iBuffalo City. Uyobuyisa isixhiba sika Empire. hayo ama relax zamthethelela azamthethelela wena I-career yakho man Blazer, it's so interesting. Ine highs and lows. Ukubethwa kwakho nokuluza kwakho kwezinye izinto, but what I have noticed ungumuntu that is very strong kwizinto ezininzi that are happening behind the scenes esingaziboniyo thina nesingazaziyo, that you not even post those things with social media because I don't think ziyayideserve on social media. Unozala, how is she now after yonke lento? Before you went to Namibia kula fight, unjani ngoku as one of i-supporters zakho, omnye wabantu that believes in you kwesi sport sakho? How is she ngoku after ilalo ke match le bendikuyo? All right mama. Kanalo kana xa yandixelela uba uzosoloko uwina kwalo usho kuma uzosoloko uwina. Yeah. Nawe abantu babetha nawe uzadibana nabanye nabo bakubetha, so ke loo nto leyo ngu-win and lose. Uba uluzile ungakulingi ube na stress. So ndane-stress nganamini kodwa ndiluze ibhandi ane-stress nyhani asiwathi awuphambene wena awungalingi uzophambanela buza njani uthi uncima uzawina wedwa nawe uncima nguwe wedwa ngoba kutheni lento uzawina koko wedwa wedwa ngotheni kandixelele enyanisile hayi mani kaphume futhi wam aphume futhi wam hayi ke ngaseyenza ujoke le nto aphindile so ndayihleka ke ngozange ndiphinde ibe yeah. Health wise unjani after njengoba usithi ba bekwahlaselwa nase stroke, unjani ngoku? How is she doing? Yo
senjeya bro ukho nditshintshile akakwazi uthetha eish yabo yonke into ufuna ndithenge amayeza wakhe yeah funeka ndithini ukutya for phaa endlini yabo zonke ezo zijongema funeka sibe esibhedlele funeka ndenza loo yabo elaa xesha ke andiphangile ndijonge kulaa manqindi yabo ngapha nomntana ngapha omncinci naye ujonge kwama naye yabo oletha akwazi uphakama akwazi ya kwa etoilet funeka ube kanti enapkeni yabo ufuna ndithi nxa ndithengayo inapkeni ndithenge ezikamama ndibe ndithenge ezomntana ndithenge ezikamama ndithenge ezomntana yabo nomama funa ndithenge amanzi nxa aphelile kodwa aphelile thini plan kwema intloko ndiyazi funa ndibe nepetroli yejimini yabo funa ndikwazile ukutya diet even kwayigrosari yam kwam phaa endlini funa ndibe negrosari yam funa ndibe nayo inozikamama phaa funeka nezomntana zibe khona apha zonke ezinto ndihleli akho nesponsor akho nantoni ndihleli qha so sad man yabo into zijonge mazonke baze ndiye ejim mna ndenza amabona ndenzela ndiyazi but ejim ndiya everyday but uba ndenza njani naye andiyazi Hey bro, we're wishing you unozala man amandla ne-strength nawe fondini. It's not easy izinto esigqitha kuzo place. Uthe xa siqala lapha le interview you said okokuba akukho right and abanye abantu bangakubona ungathi wonwabile happy but now and thanks for usixelele zonto ezo. Hopefully kuzoba khona something, there will be a change kuwe nakunozala fondini kule meko akuyo currently. I don't think akukhona umuntu ethanda ukubona abazali bethu at their lowest bekula meko bakuyo. So be strong man fondini, nengcongisi ikhule hayi wani so good baseza man yazi la plan I feel like unid umuntu odlala kodwa kwazakana umuntu Bagenzo bro you uthathe into ebuhlungu bro boxers wesapha kuthi esitendeni eGauteng siyaxelelwa ke kuthiwa bafumana isponsor so ngenyanga bakhona into abayifumanayo siyazi ukuthi but thina boxers alapha niphila njani ngoku if you don't get a fight how uphila njani uthi awusebenzi and irresponsibility onazo unomzi wakho ufuneka ujonge umzi wakho ufuneke ujonge ufuneka ujonge unozala naye okwisimo esingekho grand uphila njani bra as a boxer xa kuthiwa no fights what the la moto yokuqala lena ndithembile kuqala yeah endathanda ifake ngomlilo okay so nakaba wazama ukulungisa kuba ngomlilo yeah wazama ukubolekisa imali but uthe yokukhokela lokho lithi hey yaphuma kabuhlungu yaphela because umuntu besithi nxa isemali amthathe la mali yothenga amayeza xa ufike thathe yothenga ithathe into yothenga umntana yeah because lo benganofuna imali ithani imali izathunywa nxa ifuna ngimnike yabo because alo ndigade lo mphefumlo hey fethu yabo so thatha la mali yothenga la mayeza athi uhana nto rap thatha yothenga irap yabo ndahamba ndodlalela ngobe ndiyodlala phaa ndafika ndamane ndimsa kwenye indawo kuthiwa kwamagwaphetana ndithenga namayeza ndithenga amayeza oma-2000 amanye othiwa amenza wes amenza week amenza abuyele mva lwalahla inenzam afumaniseka uba heyi hayi ndithi hayi akalithandi lya mali yekho yaphela ke imali elaa xesha ke yabo amanye ngathi amenza bhetere ngathi uyeza bhetere wasokwaphinda kwaphela imali
sogqiba kwafana laa moto yabo ndibuyisele egarage imoto yam yashiyeka nale ke ngoyimoto ndiya ejimini ke yabo. So you don't have any other thing ngoku mhlawumbi business wise because buzama ukufuya, you still doing farming? Phela ndiyizama bro. Phela ndiyizama. Sure. Yabo. No, phela uyizama man bro, and ungumntu that is very ambitious. Ungumntu wena ongazibekelanga phansi ngohlobo enokubona ngalo. You are trying so hard ukuba ubomi bakho bungaxhomekeki endaweni enye. Yazi banana benane khawasha kwela cala senxarhona khawasha liyana yo zanona nxa ndizibhatela zizi. Jeez. Kuyovuswa manje lela kuthiwa manzi apha nxa ndifika ejimini into lethi le khawashi nenza i-5 yandiqoba. Suka ndiyamincane ejimini watajeke futhi le khawashi yaqoba. Ayazibona umsebenzi. Bro uyazama xa ufumana izinto abantu abarongo. Yaphela ke ngoku ikhawashi ivalwa ke ngoku. Ndayivala ndayiyeka lo. Kuvuswa amamosi. Yabo. Mhlawumbe ndiye ejimini abasebenzi nabo bathatha izinto bazifake endlini. Hayi bana kufuneka kuba kanti ihamba kuba kanti ndikhona and ube uyibona ayihambi nxa ndingekhoyo kuba kanti ndikhona la yo hayi ndizamandlela zonke yo uyazama mfundisi uyazama zininzi into ozenzayo. That is why ke ukuthi ndingasoze ubona uba ubhatyi bathini babuza ukuthi yenziwe ko ndonwabile ndithi ndonwabe phi yabo. Yeah bro, that's a good spirit man. Abantu ba frustrated apha phandle, especially in this sport of boxing. They are so frustrated abantu. Umuntu imali ayikho enough, i-plans zakhe mhlawumbe azenzeki ngohlobo afuna ngalo, but wena kule portion oyifumanayo you make a lot of things ngalo senti leyo to make sure now uyakwazi ukuphila, you are looking after your family, you are looking after your house. We are trying i-businesses ecaleni even though kuzoba khona ingxaki then ufumanisa ukuba zizokwazi ube zihambela phambili. Uyazama kodwa futhi ibhetele yomntana na because yena noba mhlawumbe wathi ngelo xesha abuyele esikolweni because nemali yakhe ndayithatha imali yakhe esikolweni nami into ivale into invest sure umntana not for him ayo yam. So that is why ngibona stress ba yo umntana uzathini exesha elithile. Yeah bro, ngibani okucebisayo? Bani mentor yakho? Ngubani mentor yakho wena? Ndiyazicingela. Jeez. Because ngibona apha ebantwini ingxaqo umntu uyandibola uba njena kodwa into yohani baweli leni wenje. Yabonga noba nophinda ndidlale imali engathini ndiyaphinda ndithetha ndiyifaka phaa. Because phaa kuthiwa hayi ndingakwazi uphinda ndiyifake enye imali. Okay. Ndithande into oyifaka phaa enye imali. Uthetha ngaleni ba uboni abanye abantu ne-experience esiphila nayo apha ubona qonde hayi andifuna ukufikelela kule level. What is your biggest fear? Uyandisondela hayi ne-business man kakhulu man. Ndimntana amasindibone engasokoli man. Sure. Yabo uzothi hayi ngathi ngumntana champion ntoni tata yakho wayithini imali because wayi-champion nje. Umntana sinjeni hayi nomntana mani bawala afunde kwisikolo endandifunda kuso. Nice. Nje ndandifunda phaa nje enxarhuni andifuna afunde phaa. That is why ndithathe laa mali laa hlobo ntam nto yi-investa because ndiyazi xa funeka esikolweni funeka ufunda phaa yena better education than le yawo man. That's so great man. That's so great. If it wasn't for boxing, no biking ain't done. Yo. Hayi. Kusaka. Yo hayi. Babetwa. Namhlanje ngesesikolweni. Sure. Ngesesikolweni but because kaloku yazi ngondijenza ucredit nathi ophuma kwamapha bras kwagqitha nje 2 years abanendlu nemoto. Ezalarhes. Sure. Yathi kuyabhatala emanqindini bras. Sabhoxa mandiyazi nina nizawuthini. Yo, sizangikhumbuza nyando bana emoto nini. Uyakhumbula uba wathi wena. Yithi
Uthi wayithetha nje le novela sisesikoleni sizobhala ufinal. Yenze kanyandi wethu nyani nansi imoto yakho. Asinazi imoto thina asinazi sisahlala emakhaya. Yo, findeni. Athi hey hayi bras. Uthetha kuyadala mos. Yeah. And also you still have your wishes, bro. Also the achievement that you have achieved ngale SA title. For sure you still have another dreams onazo khona ba if ngafika kule ndawo okay ningathi inkosi bawo then another step zithini ngoku in your long term goals, your visions, something that you want? Hayi asenifuna ndlale brand dlale le yabo mhlawumbe nyandi fan chance phine bena ndiyenza ibusiness ininzi brand endicinga enhloko yabo kwenze ndinqandeka ke ngifocus ku business zami ke yabo sure ngoba mhlawumbe ndinge londlu then ndiyenze bene flat and then ndrentise okanye ndenze low farming yabo ngosoyiqalile seniqale nzayiphinda kunaphinda baphinda bazibulalela hlo siyazifuna yakho zaziphinda zifanele zabazibulala xa bengifuna ngathi inkulu man ngoku yeah. Any biggest fight maybe you are looking for, international title, world title? Yeah, ayazibonakalela sure. Hayi no sibeke kumdali zonke. But niyasebenza nomani noTaJack. I-fight enizifumanayo up to so far, and I believe naleka kaDomba iyogqibela mhlawumbi ngakhona enye before bewuyaphela lo nyaka. So pick up kuTaJack, Mavula Kuvaleko, coach, and any i-fight othe uyayifuna mos nguSibisi. Kanti chance ukugqibela. Yo yini mfowethu hayi lona yami hayi. Yeah. Sibisi. Hayi ngizoyijonga nyandi ibuzeni bethenjani. Kathethe naye Sibisi. uSibisi ngomnye wabantu that very oyithanda kakhulu le channel. So last match okanye makakunike enye opportunity. NgoDecember azima nanibisi. Ngandibiyele phana ngxaki. Ngabonibizile man. Ngayiwo into emali andijonga kakhulu. Andijonga kakhulu manje. Ufuna ukubuyisa qala ube uyaseklisha. Yazi uyanibetha ke bayileyo. Sure. Danny, before we go, before we go to the top 5, do you have anything that you want to ask? I'm so amazed with the misebenzi yakho Bhaji. Yeah, alhamdulillah wena nje ba kuzo ziweze boxing nje man because fight usolwe nazo ngoba khona ba hayi lona yo hayi yabethe ngqondo hades punch hayi andiphuma nale yaseNamibia wena usuka ku hayi yabo ndiyana ngina le azonke nyakho mandla lo amandla inawo so na kukhona enye ithi favorite boxer you fought with best boxer kuzonke yona ukhona ba the best le unento yonke complete boxer for complete fight kodwa maas niwabutsotsi Maas ne? awuginqa nawo hayi mfowethu. So the best fighter owakwalwa nayo Asana King. Namnika uma-asa. Dynamite. Namnika. Uthandoni before ale mini ulwangayo ngokulo mini ngokulo busuku. Where's after lando yenzekayo? Balithile nje. Iwes after lando yakho noSibisi noba you cautious kakhulu ngoku utya ntoni yani before the fight? Yo. No naza zazihambisa nje behambisa. Hey hayi boy hayi. No toilet abuye kucishe ihambe.
Yena bra. Yes. Anakhuza nyala. Kini watoto. Ya ndo fiti yako siwezi fiti. Hey, you good. But okay, in your journey of boxing, what message that you can give to the upcoming boxers about bafuna ukungena kule industry boxing, especially kwa professional? Ngathini message nje amazobulumko nowanikeza izintwana nezigirls ezizayo? Uhlala ejimini. Ngamameli yongini istrato yazi istrato unikwa into yasestrato zonke ziba easy estratweni. But nxa ungena uphakathi fanele kuba haya manento man azakhi yabo. So ingase bangazimameli man ncwadi i-boxing ihamba nemfundo yesikolweni ubuye uvasa ishethi zakho uthini wenza into maybe uyazenza kuyo uhambe ejimini. Ba umuntu une-homework enze homework yakhe enze imisebenzi yesikolo ngazimameli into zasestratweni. Chomi ichomi ziyalahlekisa ndithanda uzimamela kakhulu joba umuntu ucinga ukwenza into makazenzele yena. Yabo ya bra. Before retiring from boxing, you don't know it. So retiring, you don't go there before retiring. Wow. Business man balobi manje angiqonda afika man. World champion awuqonda uzafika. You are still 31? 32. But you still you high bra. awuqonda uzafika world champion. Angiqonda. Saqokelela xa ngokwenza ibusiness. Ngo mhlambi into ekuthethisa lo nto it's because lo bra yazi pha eringini. Mani papa yeah ina effect yalo lamanqindi ahlalayo enhloko ngoba azohlala isidala phaya mina uqokelela ogquba uxhumo ungahlala isidala pha ine effect la funeka uhlala isidala pha so zanikwazi into ethi iyahlala ihlale yona mina ndizukwazi umntana wakho ungamnyeka dlala amanqindi andifuni ijonge enye imini yalo mntana lo hayi nyana yazanga niyithande nyana ukhona ndiyarajwa apha endlini ndizawudlala ndiyarajwa nyana ndiphakama xa ndiphakamayo qombeyani ndirayithi ndibethe umoya xa ndibethe umoya umapecanga mna ubethe umoya ndithi ayasoze why benomvumela kula manqindi hayi amanqindi no nomvumela intombazana edlala amanqindi hayi mntana mamadlala enye into asinodlala iboxing song but ke ba yena uthanda yona ndizuyithini but azisuwa ndim akazisuwa ndim tu ndizukwazi anosi umntana amanqindini into ziyatshintsha ngoku akula manqindi atheni yo politics ezininzi hayi pirates bhakane elikhulu namazi but ke your top 5 boxers of all time othi ngabantu obathandayo aba eSouth Africa mhlawumbe na outside ngaphandle noba ngaba lapha kuthi kuphela SA top 5 yakho uthi hayi ezi hayi zezami uTeis Phanda yo intwana nami esenza isingcoli iku top 5 inja hayibo benguginqa okay ya Dynamite ngichaza nxa zongena eringini noma aso yaxhuma uqhuba khupha amehla hayi bole twayizenza dangerous computer za club nguginqa lo yo neni la kanyani okay 2 siye ngaphandle okay thanda la Morento ngubham oh okay Rodriguez Bam ubham thanda la switching yakhe yo mandla yo soda ngapi ngo 2 yeah uteyise nguginqa ngubham ibe sandala bengu Inoue sure this is the top 5 yakho so far
Siseko, Dynamite King, Upem, Monster, Inoa. The last one. Asiyivala i-top 5 yakho siyayivala King ngo. Bengu The last one. Bengichafu. Oh, okay. Truth. Okay. Yeah. Okay. Nice one. Nice one. Your top 5 matches zakho of all time ezakho ezilwe nguwe ethi jonga niphuma nazo ezi match so far kule career yami. I-match nje ezi5. Uking. Okay, njenzo nibala kuqala. Ya sadlala kuleya. Sure. Ibe nguPhaliso. Okay. Phaliso 2024. Bengukunet. Ukunethi nilo kabini mos. Lo kabini. Yeah. Hayi kodwa hayi apha kuleya lapha. Yeah. Ayandamngqina kule. Sure. Waphanza umkana ibhandi yami. Yo, ya lapha. Sure. BenguHobiyana. Okay. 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 BenguHobiyana. BenguPhaliso. Phaliso ya bese simbizile. Simbalini. Bese ngu-Asanda, uKunet, nguPhaliso. Singabeni sibizile? 3. Oh ibe nguHobiyana. Hobiyana. Yeah. Yokuqhubela. Ngulana ubani omnye? Kuthiwa ndibetha ke nayo ke la Prague. Kuthiwa nguLuzipho. Oh okay. Luzipho. Usithembile. Okay. Sithembele Luzipho. Experience, experience la Prague. Yo. Funny. Okay yo. Yangalando ke mama. Sure. Hayi. Mamela ke kukhona there's a new boy that is coming up kwi-boxing. Ine-fight eziyi-2 yaseDuncan Village. Ugonqa. Ndike ndabona kuphoswa negama lakho phaa kwezinye ze-social media pages. Kusithi hayi kanti ke nimnikeni u-16 blows uBhatyi. What's your takes on that? Boy is still new, 2 fights, 2 wins. Hayi mina xa ndithetha nteba bandibhatale kakuhle ndingayithatha nangomso. Abanike imali right ndingayithatha yongxaki le. Ungayithatha la fight? Ayithatha bandibhatale kakuhle imali right qha. Ah. Okay. Your highest paid match? Malini? 150. Wathi usebenzile fanele. Into esingaka. Imali oyakuyifumana enkulu 150. Jeez. Okay. Let's close it. Just the last message to kwi-fans zakho kubantu abakulandelayo. Ungomnye wabantu abane-fans bra. Masingayilibali loo nto. Xa usile Orient Theatre. Iba inqarhuni nje negcwalayo. Ikhona iportion yakho phayana. Just your last message to ebantwini bakho, your fans particularly. Ningatyhafi man support. Ningatyhafi man. Nihambe nami okoko kusekunintsi okuzayo noko. Yeah. Unyusa ikawusi ngosilungisa mistakes. Eziye zakhona. Iphinde ibuyele phaa ke ngophinde ndibe yi-champion. Okay. Yeah. Katompa, message oyisa kuyo? Abe ready asawula funa sidibane kaSenda naye. kaSenda straight. Sawudibana kaSenda mfowami. Hayi nje udlala. KwaSenda. Hayi ndifuna ukucaca icacayo ba ehlala yehle bazawubethwa nokho indibethe. Ba ndiyambetha nimbethe cha simple. Featherweight. Yeah, featherweight. Featherweight bro, ivekele. Hey. Yo ansekude ndirate abantu qala pha. But sensitsho loba yabona if ivekele ngokusabelo ngwane bewine ngomgqibelo Yeah. Africa yena. Yeah. So yabona over ulindo khuzwayo eJozi. Bunothi ndwane you're one step close. Ayizakwenzeka binjalo yabona yazi Ayikokude. Akukho ukuthetha kuyafana okudalweyo kungenzeka.
uzama undwandwe qha uzama umane usithi undwandwe every week bamkhokho akunike i-chance Tajek makasifumanele undwane. Makenze ngela hlobo lakho utajek nelaka la tajek fight Undwane makadefende kuwe. man Yeah. ngeke abantu lo uzama umoye ku-last fight yakho uxola for uzixolisa hamba le direction i-backhand uthi endwandwe nguwe xa kukhangela kolucala Yabuya. yabo sinethi champion lo The IPO. Yeah. umalajika nekhithi Nakir. uzoba ngowesithathu It's close, man. And it's possible. yan It's close and it's possible. ihlola kumajonga phaa manje ungathi sozenzeka into yoba champion Yeah, ayikho good. nxa ubeka ngelo hlobo hayi ke noko kule trays sashekileyo ngofuba ndiyeke noko noko ndizibekele ii-trays ngiyeke oh sure Okay. 3 sure Okay. oh kone 35 years I stand yani Cebu. Aden. remember benako kaneleyo Bravo. Kachekisha. kanti bene 37 Yeah. xa nxa nditsho kuthiwa ndiphambene ngabantu heyi abantu banjani kuthiwa ndithi ndakalo ndishelwe ii-trays o-2 ndiyeke kuthiwa ndiphambene mntu engasonyamezela ngokwakhe mani phaa ngaphakathi madoda zinonyamezela ngokwakhe wow 36 Oh. 36 hayi No. No. You can still take. iyo indenzele into ezininzi iboxing yona imoto ilayisensi iyo imizi yaya Yeah. andikhali mani uwina kwakho ke ngoku le IPO thatha umfazi ndilawulwe kube kanye Yathi umfazi manje. qha Ulawule. qha wanilawulwe uqaleni No, bruh. Thank you so much, man, for coming through with Sports Edition. And unebali elimnandi man bhaki kwi-struggle se-boxing. Former world champions azinando, you know, wena you never touch world champion, but you manage to achieve ezinto uzi-achieve and you are here today and you are proud okokuba uthi i-boxing ikwenzele izinto ezinkulu, you know. Most yabantu abathethi kamandi nge-boxing, especially abasuka kuyo, you know, ba hey ndaqhathwa ndisenomsindo kuyo zonke zonto, but wena you manage kwi-cent oyifumanayo. And namhlanje you are here and uthi boxing kwenzela into ezininzi and uyazibona ezo nto ezo. I think ibali lakho it will inspire more youngsters and nabantu aba-currently abaqondayo uba hayi ndilinde uba yi-world champion then ndikwazi ukuthenga indlu, ndilinde ukudefend ii-title zam kanga then ndikwazi ukuthenga imoto. So thank you so much, bro, for coming through and inspire a lot of upcoming boxers and nabantu abangezizwe boxers kwi-Sports Edition. We are wishing you all the best. So dibana nawe ngo-August xa usilwa noKatompa and we are hoping you okokuba uzawina and fight for i-BCM, fight for igombo. Nakwi-career yakho, bra, we are wishing you all the best. Stay disciplined, stay fit. Nozala umgcina man. bra ikho nendlela Sure, man. Well, ladies and gentlemen, that's it for us. Please follow us on Facebook, Sports Edition ECTV, as well. On YouTube, please subscribe, Sports Edition ECTV. Siaboy, thank you so much. mention women's month Oh, okay. We are heading to August, and nalapho we are going to stay with abantu abango sisi okanye abantu abango mama. Yonke inyanga ka-August we are expecting uba sihlale nabantu aba-sport abangomama. So please, if there is anyone that you know on an impact ayenzileyo kwi-sport, be it boxing, soccer, rugby, netball, anything, and you feel okokuba istory sakhe it's worth it to be listened to apha kwi-Sports Edition, please usixelele umreferishe kuthi sifuna ukuhlala nabo yonke le nyanga ka-August. Sebekhona kamagama sekhona, but as time goes on uzobona uba izobe ngobani. So stay tuned on us, Sports Edition ECTV, YouTube and Facebook as well. Good night and God bless. cherries up of
Cherry. Cherry is a boxer. I'm a cherry boxer. Yes. No.